Horlama birçok kişi için basit bir semptom olarak görülüyor ama aslında çok ciddi bir sağlık sorununun habercisi olabilir. Uyku apnesi dediğimiz durum, uykuda nefesin belli aralıklarla durmasıdır. Bu sadece uykunuzu bölmekle kalmaz. Kalp hastalıkları, yüksek tansiyon, kanda oksijen düzeyinin düşmesiyle beyne az kan gitmesi, felçler, kalp krizlerine ve daha da ciddisi uykuda ani ölüme yol açabilir. Eğer yakınlarınız gece nefesinizin durduğunu söylüyor ya da sabah yorgun kalkıyor ve gün içinde uyku haliniz varsa bu sinyalleri ciddiye almalısınız. Çünkü uyku apnesi tedavi edilmezse hayati risk taşıyan bir hastalıktır. Horlama, uykuda nefes durması dediğimiz tanı apne, sabah baş ağrısı, yorgun uyanma, gün içinde uyku haliniz varsa mutlaka bir uyku hastalıkları uzmanına başvurunuz.